Siya ni J. Mark Sarabia, agnanaed iti Barangay Kamanggaan, San Juan, Ilocos Sur. May saak nga estudyante iti University of Northern Philippines, mangalala iti kurso iti Bachelor of Science in Psychology. May sanak nga student leader ti unig ti pagadalan, may sanak met nga mental health advocate, ken tumultulong volunteer iti barangay ni dagiti activities ken dagiti pasadit nga mapanda i-promote di ti nanumo nga barangay ni. Kas may sa nga working student, ti pangalalaak iti allowance ko ket dagiti kitkitak dagiti panagpa-part-time job ko kasla kumamit ti panag-tutor ken syempre at damat dagiti nasayaat ken imbag nga panagpuspuso na nga kakabsat ko mangted nga inaldaw-aldaw para iti panagbasa. Hi Marta, long time no see, and syempre I'm happy to see you again. It's been a year na hindi kita nakita. So this is my question for you. Kas may sa miyembro ti LGBT ken adan ti may sa akapansanan, kasano mga sangsangwen dagiti tao nga manguy-uyaw ken judgmental? Actually deta mo ti super question ko ti bagit gidi nga kasano ba nga sangwen dagiti mang judges kanya mang discriminate kanya inaldaw-aldaw ket narigat nga panunutin ngem ti gapu iti panaki socialize ko ti sabali nga activities ti uneg ken luar nga ti pagadalan dijay ko nga nasursuro iti panagpositibo ti panagpampanunot nga amin tayo ket adda kanya-kanya tayo nga abilidad nga hangga po nga may saka nga kastuyen may saka nga kastan may sabsabalikan. So DJ panagpositibo nga panagpampanunot ko ijay ko nga nasursuro no kasano nga patangkenen ti bagik nga sangon dagitoy nga judgmental ken manguy-uyaw nga kanya. Wow, saludo na kanyang DJ nga mindset, Marta. So anya may tagdibanag nga achievements mo ken banag nga proud ka iti bagin kas miyembro ti LGBT community. Iti kinaato ti experience ko iti biag makunak nga adun ti banag nga adun ti achievement ko iti biag inside and outside the school. May sana nga student leader, volunteer ti barangay, kayak nga pagbasahin ti bagbagi. Nyen ti super proud na iti bagik ket uray kastuya naparagsak ko ti naganak ko ta amok nga tumakter ti own ko nga saka pauray no sabsabali nak siguro nga kung kuna ti tao amok nga kaya. So kusto nga mindset mo Martha that we should always be brave at all times kasi syempre hantay nga ma-deny iti fact nga adalat ta iti discrimination regardless no anya ti aramiden. But then the importante is that you accept who you are ken maparagsak mo iti padang mga tao aglalo iti pamilya ken kadag iti tao nga mamatmat ka. So that iti question ko, anya iti lesson nga ma-share mo kadag iti achievements iti biag mo or your stories nga mabali mo nga i-share kadag iti pada tayo ng LGBT community ken aglalo met dagiti adati disability na nga pada tayo. Amok nga narigat ti sitwasyon akas kanya nga party LGBT nga adapay iti kapansanan na ngem laglagipen tayo nga agpapada tayo nga inyanak ti Apo ken haan amin ti umuna nga banag nga ket haan amin nga tao ket perpekto inyanak na tayo ni Apo nga agsabasabali man ngem agka-level tayo. Ti may kadwa nga iba pay kanyayo ket dapat ket patawarin tayo ti dagiti tao lat ta nga mang di-discriminate manguy-uyaw no sino man ken anya tayo man nga inyanak ti Apo kasi at the end of the day no amom iti ag-accept ken ag-forgive ti padam nga tao maka-receive ka ti ayat ket deta nga ayat mangted iti kapya tapno amin nga banag ken kuang obraen iti biag naragsak ka ket awan ti negatibo nga sumrek ti tayen ti panunot ken ti takaunggan ti puso. Very true. So, dagiti kayat ko nga mindset manin nga nangyeg ko nga gapusin ka nga amom no kasano iti agpakawan iti padam nga tao oray no handa pay pulos nga di magdawat iti pakawan ken ka. Kasi that's the most important thing in our lives as
though we are not perfect, pero syempre, masapol tayo nga pakawanan dagiti tao, tapos pakawanan na tayong poet ni Apo kadagiti na nagpasulat tayo. After all, dagiti talaga iti lesson nga mabalin tayo nga ma-share kadagiti. Pada tayo nga tao haan laing nga dagiti member ti LGBT community, dagiti ada disability na, but then kadagiti met normal nga tao nga sana ma-realize da nga nothing is perfect or no one is perfect, can amin tayo ada iti differences. That's why I appreciate you so much for being brave, for being strong, and of course for being a good example of the members of the LGBT community can kadagiti ada disabilidad na nga pada tayo. That is the reason why I would like to congratulate you for being so strong enough, and I would like to offer you a t-shirt para kadagiti brave people just like you. So Martha, dito ikaw kunada nga project ko itata, which is Project Brave, para kadagiti miyembro ti LGBT community and at the same time dagiti adda disability na nga pada tayo. So this is what we call building relationships with values and excellence. And I would like to tell you that you are not different. You are unique with a special purpose. At the aming purpose tayo iti biyag, anyaman iti estado tayo iti biyag. And no adaman ti disability tayo, regardless, special ka para kanya. So this is your t-shirt. You can now wear it. Wow! So this is your t-shirt. Congratulations, Martha, for being brave.